sarthi rongphar arat lem spen kirona sang longdun de de Dipu hai ilong park kalana bang kavedera jok pangramsu DPL Tata Mobile gari kapatong tekang jok ajitisu apran gedang B&M Enterprise Enterprise along nalitum long ikji mesen akovi aklim mesen kovi aklim ke long chotkali bonta nalitum anam jum hekpenta long ikji nalitum jongsi rong suri ke thoma kovi aklim nampon lote e rong pen sika krehini laben suri ke thom bena ber nampon lote sika kre phopen nampon longji lasi humri ignon B&M Enterprise rong khelan dipu Klardagalam theka chini jia phan 700-200-7817 along humri ignon Kardom pini karbian long life Adap Abirta long pen nili sami jo bon killing pi nonar jik tha birtang ton pen Lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo aparta rapung polling station ang kangkidu sarthi rong phar arong araratum corona men pen sorkar tum kidu kelak araratum aphan ake joy pen ang kirona sang longdun dedet pusi akoiban Corona bur phurun hini ke banga jok choklem chodama ki sung nang do koksi kedam tanganing kana sontak thak lem spen along ritinta card ke dokave araratum aphan ave ki ruithua sang kiron padolo Bonta nilip lems ke parlo sarthi rong phar araratum sang longdun bang ve pusi birtanang pale Pinpur pon me inglong along rikabo chiara tuma phanta ahem tikup an joy ke pen lemsa sang mate lems pen kilong hormu anta joy ke pen avar sai ki pon longche phan pu men pen kam sing kro po bang pu FP shop in kupon kro sang hola bang so sai ningkan ko an pen no ne klembom bonta inglong aratum ajara hormu ta kilong dun desi omuna puti inglong havar ki dwara ratum kaching thur avar sai kilong dun ji ke aphialam Halapu ke dam ke bangka siksa ga jok biha ke klematum si kai forum arlengar lok ajo anta kupen to war chibut konan ko Halapu corona men pen kidu kela araratuma phan kapanong pikero na sanga puta ration card ke do bang pi frosmi phang chupi ka chitham pona tengke ningkan ko an pelo ne card ke long tanglo bonta pinyar ni an phong piansi sang long dun chotla alang like po song ta thak ajaha araratuma phan ke card anta inthan pi at puta nang pachini ru Lason si non head jong lems pen kirona sangta sarthi rong phar arong araratum ke pinyarni anta longdun bangvela bangso putak kisung ke phovek araratum kachithan pona tengke rong rup ke jalin pon asongcha potuma phan karjuda mahut lamvoi ki piduna tengke labangso sang ingbochok pusi raratuma phan pachini du bonta lems pen angkilo sang kusong si kang bulong lok lo pusi sarthi rong phar araratum pen karjuba do ponsi alang tuma pharman sorkar pen angkilo do vek pulote rabjin pen kipi ponjia phansi kachuni ri padu ponriti Dolamara pen RG Sonrong Park Karbiang Long Live Dipu ha ilong park aphan arpu ke do tum kelang kapang kre jok pangram sulu lapen hala pulang roi se tame kapang thira sai ke deng de jok piningkan le thotta dipu hiti langkang lum angring thepe Dipu Municipal Board ke parlo dipu hiti ke krongput dipu roya ko ngalong kapang ni ha ilong park kalana bangka vedera jok pangram sulu Penangan atangka padam si bangso ha ilong park pang ni ponlo bonta arpu ke dotum jasmet Dipu Municipal Board atum kalana kapang kre joini pinia bangke kapang ram suajok kelanga bolon pavederlo Lason thak thak si halapu Dipu roi longta langroyari ke dotum keter ke er hormu ke warthi bajok langkilia horkave pining le thotta Dipu hithi langkang lum jangring thepi Jongpon me Dipu rong sopi towar pen chenglok break jamason kapamat chia phan kuti kuti tangka dengsi siding ponlo Bangso jok ke ACCM tuiram rong hang ke claim ke dam thek mate Dipu rong sopi araje ke lar thega phutak raratum kachuru bajir pondo bonta kalana lang jiar pu ke du jasmet Dipu Municipal Board atun langchari dung de pulote kuti kuti tangka le padam pusitame padam na ka sonpo Dipu roi kapamat la pen kapang thira phan loksi central sarkar pen angkelo NITI mate niti ayok pen nangkele sika kuti truck sir kebra plira la crazy tangkang bong pen kutinar kep ke Dipu roi kapang thira phan si deng pondo Lason thak taxi City Infrastructure Development Fund pen kuti pharoi se tangka pen kapre kaching thura sona mung ke dengang bongsi Dipu roi la pen adungarai alang roi kapalang meja phansi kuti tangka padam lo Lapu an kuti tangka deng det pen apita lana dun de pulote tangka kapadam ta thanga le vedet sonlo
Kedam tanga porahut DMB chairman pen chenglok ward commissioner hamphanga songatum aphong diphoroi kapang thira sai denglo sonsi bangso ningkan risoi janga tum chingrum si diphoroi la pen rong supiang kang kapang thira sai denglo laso joine ke ACCM tuliram rong hanga hinpen sikal laki sia tangkan ningang sampen pajodeng non ke thek dam longa bangke diphoroi kapamara sai ke claim tang mirakra ga hut pangthir dun chotpen non aphi ana bangke pangthir dun de dera joine si ingram sulo Lasia mut pia lama bangke sorkar pen kapamara phan ke claim ke damalong rada tum pen pusetame kachirok tok ke dodun akinang sot binong News report Bikram Kro Karbianglong Live COVID-19 avur ki jumpura porahut Assam sorkar pen akimi standard operating procedure akimi puthot pini pangdak pon thutanglo Akimi SOPLong district ner kebaphan kapajokpon district ner kebaphan Adap por 5 hopen arnikyang sam por 5 hoan hitikulat kang pujia hukum piponlo Assam sorkar pen puthot akimi SOP kapangda a district tina phanta kaprek arona tang ki pipon Vosik ni phaing ko rahini Adap por 5 hoan inter district ka chilenga warsai ke khangtu Guwahati rong supi analo por 5 si ansi hitikulat ingpulong choji Anarlo porphai hini pen puthot ada porphai pho an Guwahati rong supi curfew kapangda Bangso SOPLong district ner kebaphan aronar lo pen kapajokpon lo Kapajokpon district ner kebaphan arnikyang sam porphai pho pen si curfew padupon lo Tangte kunana district phansi kapajokpon lo Nanglitum arjupon pamera ningchibi tha Kapajokpon district ner keblake West Karbianglong South Salmara Majuli Bongaigaon Chirang Udalguri Dimahasau lo pencharai dio La district ner kebaphan arnikyang sam por 5 hopen puthora da por 5 ho ansi curfew padu ponchotlo La pen Nogam Tejpur Dibrugarh Tinsukia la pen Kachar la district ho bangke COVID-19 ke so avur non pu anta akijum ke theklong le dera jok vosik ni phai ingko hini an lang ponthupo La pen ta jongsi kijum theklong le pulote lockdown asai deng ponang kok ta thek pusi pangdak pon Puthot rui thu boy phitlo Non hejong Assam sorkar hinpen akimia supi ka pangdak pontu Karbianglong Live ke lang arara tumaphan isi sodak da Abirta Assam sorkar pen puthora kimi SOP ka pangdak A district tin phansi kaprek arona tang ki pipon Vosik ni phaing ko rahinia da por 5 ho an inter district ka chilenga warsai ke khangtu Guwahati rong supi anarlo por 5 sian si hitikulat ingpulong choji Anarlo por 5 hini pen puthora da por 5 ho an Guwahati rong supi curfew ka pangdak Bangso SOPLong district ner kebaphan aronar lo pen kapajokpon lo Kapajokpon district ner kebaphan arnikyang sam por 5 hopen si curfew padupon lo Tangte kunana district phansi kapajokpon lo Nanglitum arjupon pamera ningchibi tha Kapajokpon district ner keblake West Karbianglong South Salmara Majuli Bongaigaon Chirang Udalguri Dimahasau lo pen sarai dio La district ner kebaphan arnikyang sam por 5 hopen puthora da por 5 ho ansi curfew padupon chotlo La pen Nogam Tejpur Dibrugarh Tinsukia la pen Kachar la district ho bangke COVID-19 ke so avur non pu anta kijum ke theklong le dera jok vosik ne phaing ko hini anlang ponthupo la pen ta jongsi kijum theklong le pulote lockdown asai deng ponang kok thek pusi bangdak pon La pen Kapreka district along ana bangke kaikia sonsi dobompo COVID prim hong ni kachipidun tanga tumaphan sai hem kache bangja phansi pachini pon Lapen usu chupa thebom lapen ningkan thopen aber usu ke do tumaphan methanga hempensi sayamo kape klemcha phansi pangdak pon Adhoron tinatum kardoma hema bangke kaikia son inkir pon chekpo News report Karbianglong Live Kiram tang vosik ni phai krep clear ni rong plim plamalong dipu rong supi Karehanse P Memorial English School along Lu Thanbang ajiti sophan ihum Telecom Private Limited atata mobile gari kapatong tekanga jok kopai kelang no pen apran kita Dilai Police Station kaparlo manjapen Dilai adak rong plim plamalong kidam tang vosik ni phai krep li arni ada por phai troxy malong ihum Telecom Private Limited atata mobile gari kapatong tekanga jok dipu arong sopi rong mili driver colonial long kedo mate Karehanse P Memorial English School along Lu Thanbang ajiti so apran dam nang juilo
Abirta ke long duna tengke alang le asar bura keso puajok siloni jan langso mepi aheman cepale damsi keso langdamlo lapen tangka setame pajir tekangsi puthot diphu ke bang bomahut rong plim plamalong bangso tata mobile gari ke tonglong penajok alang li pen na hiring tangrak pen arenga hu sonanglo Lapusona porahut inut aning ki me pika bangphu pastor Jim Ingtisi alang liphan Diphu Medical College and Hospital alongan sikelang aphan ponlo bonta alang li keso penang ana hirkang tangra gajok ladak une detsi puthot Dimapur Referral Hospital along ponlo setame toware beng lahorijan malom kopai kelang no penajok alang li bangso apir thepen chiute kang nang koklo halapu kapatong tekang vek tata mobile garita ke kajia phan bor ilo bonta rong araratum dilai pulis atumaphan Abirta palesi dilai long bangso tata mobile garia phan nebdun cheklo kalitang ajitiso alangli inut kachepaduk pik lapen ke thek ser bangphu alangli arna masai ke klem aning chaparong pik lapen lun lam setami ke thek pik bangphu alangli son ke thek ser bangphu labangso apir thepen kache oke ningduk pik lopusi alangli pen lo thanra pet jirpi jirpo lapen alangli ronga sor setami ningduk chepaklang alang le rong kache voya hur anke arta ningkan thongkebra isi amlo lapen achor clear da bepi lapen asopo aman tisu aphan chipamote kanglo News X report Karbi Anglong live Kiram tangbu signify kriporni Karbi Anglong ahempi diphorong supialong kedo 20 battalion CRPF atum patir pi ponsi art of living asa hemalong prek chamatheng pia klim ki SI keteng pon Labangso asai 20th Battalion CRPF asio Rajpal Adap ke jalin ponalong Deputy Commandant Sanjeev Kumar Singh kacherap cheto ki pidun pen Diphu lamding kachelenga tobar theso ajura dungkedo art of living asai hemalong lapen adungarai malom prek jam atheng pia klim pangrum pet pen rong suri isi ke eke somasai deng ponlo Lapusona porahut CRPF asio Rajpal Yadabahin pen 20th Battalion CRPF klembang lapen theswajur arara tumaphan pir thelong kereng erapi jasmet muni ratumaphan thengpi thengprang ko ansa kenang sotma pua phuthak klardak pen kethan kimun paduponsi thengpi thengprang kapana hok hede je phan lapen ke e ponje phan kachuning ri padupon laswapi theswajur arong araratum ke mesen kituna langabar sai ke longja phan langtuk impu biponsi sayang deng mesen pen pachun ponlo News X report Karbi Anglong live Dangte pinya daba Abirta ke ponsi kang toniklo